Bakunzi ba Nema Gospel TV turabaramukije twishimye kongera guhura namwe muri iki kiganiro Go Deep. Mutubabarire cyane ko kuva umwaka wagatangura nta kindi kiganiro twari bwakore nk'iki, ariko ntitwabicishije inzara kuko twagumye tugira ivyo tubashikirije, ariko kandi ko ari ikiganiro ca mbere duhuriyemwo turabipfurije umwaka mwiza, uzobabera umwaka w'amata n'ubuki, umwaka ubahire mu muryango wanyu, mu nshuti zanyu, muzogubwe neza gusumba uko vyagenze mu mwaka uheze. Ubwo rero umuntu arashobora kurimbura gata kamera nk'usubira inyuma mu mwaka uheze, ugiye kuraba usanga hari ibintu bitagenze neza, ariko kandi hari n'ivyagenze neza. Bivuze ngo ivyo bitagenze neza ntivyo tubuza gushimira Imana, ahubwo tuyizigire ko nivyimirije. Ubwo rero tubahaye ikaze. Kiganiro ni Go Deep, murazi ko twama twinjira mu mizi umurongo ku murongo ku kiganiro tuba turimwo, ahubwo mbe kwanza ku gitabo tuba turiko turiga. Ubwo rero igitabo tugomba twinjiremwo ubu ni kimwe mumenyereye, igitabo cy'ivyahishuriwe Yohana. Ndabibutse ko tuza tugira icigwa c'ibitabo bibiri bibangabangano. Iki gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana n'igitabo c'Abikolosayi. Igitabo iki twinjiyemwo tuza turaba ubu c'ivyahishuriwe Yohana, umwigisha ni mwarimu Aime Kazimire Harerimana. Mu gihe ico gitabo c'Abikolosayi umwigisha ni mwarimu Yoshua Ndayizigiye. Ariko uyu mwanya rero ni vyahishuriwe Yohana. Ubwo rero mu nkundire duhikaze umwigisha, kaze mwarimu. Murakoze cyane Justin. Muguwe neza. Turashimira Imana. Hari haciye igihe tudakora. Haraciye igihe kitari gito. Yego. Ariko kandi Imana ishimwe ko yongeye kutwugururira kugira ngo tubandanye. Ariko biraryoshe ko koko bikidukundira ko tubandanye. Imana ibihere gucubahiro. Tukimaze ko n'igihe kitari gito. Iki gitabo tukimaze ko imyaka 2. Yego. Tumaze gukora Go Deep zishika 37. Yego. Uhereye ku ntangamarara y'iki gitabo kugeza mu gice ca 12 ari naco duhava turangiza ko uno musi. Yego. Twabonye rero vyinshi. Apana turangirizako. Turangiza uno musi. Turangiza igice ca 12. Mu mwaka uheze twari twagikoze k'igice gitoya. Twaragikoze guhera ku ntangamarara y'iki gitabo. Yego. Turashika mu gice ca 12 c'iki gitabo. Twashikanye ku murongo wa 12. Bibonekana tugiye kuraba mu bitabo bindi tumaze kwiga uravye ama Go Deep. Ntizirabwa cyane zihuse, mugabo usubiyemwe karaba urabona ko iyo nk'iyo twahereyeko abantu barayiravye baraduze gusumba. Bivuze ngo hari abantu bataradushikiraho tugeze ubu. Ego. Mugabo bariko baraza batwegereza. Ego. Gutyo rero sinzi ko vyoshoboka ko mwotugirira incamake y'ivyo tumaze kubona muri ibi bice biheze, hanyuma kugira ngo tuce tubandaniriza kugira ngo woraba ikiduhereye kuno musi. Ego. Yumve ko yo kumva basi vyaciyemo mu ncamake, adashimye gusubirayo afatira hanyene. Murakoze cyane. Mu ncamake iki gitabo si gitabo turiko turasigura mu buryo busanzwe abantu basanzwe bamenyereye bwo kuvuga ubutumwa. Ego. Ni gitabo tugenda umurongo ku murongo. Ego cyane. Abantu bize ivyigwa bijanye na theology. Turiko dukora ico bita textuel. Yoro turiko turagira textuel mu bisanzwe n'inyigisho. Ego. Inyigisho rero abantu bagenda bukebuke. Hanyuma kandi abantu usanga bakunda kwiga n'abantu bakunda no kwigisha. Kugira bashobore kumenya, bashobore gutahura ici jambo rivuga. Yego. Nabo bagashobora kubitahuza abandi. Yego. Ngaro nkuko mubivuze twarabonye ibitari bike nko twabonye mu ntangamarara y'iki gitabo. Ibintu bigize iki gitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Ubwa mbere twarabonye ko iki gitabo umwanditsi wacu n'ubu Yohana avugwa.
umuhungu wa Zebedayo yego kandi akaba umwe mu bigishwa ba Yesu kandi muri abo bigishwa ba Yesu akaba abo twita mu giti c'inyabutatu cari kigize abigishwa ba Yesu harimwo Petero harimwo Yohana hakabamwo na Yakobo. Kandi ikindi tubona kuri Yohana nuko Yohana ubu Bibiri ivuga ngo ni wa mwigishwa Yesu yakunda. Yari yaramwise n'izina amwita umwana w'inkuba. Bisobanura iki? Bisigura ko Yohana yari umuntu abangukiye Yesu. Yama ari hafi yiwe ikintu cyose akayikora mu bubangutse. Bituma Yesu amwita ati wewe uri umwana w'inkuba kuko yaramuba hafi cyane kandi akamubangukira. Iryo zina ryo ryavuye kubwo bubangutse. Kubangutse Yohana yari afise. Yego. Yari umuntu rero yitanga atiziganya mu vyo akora. Yari umukuru, yari umuntu w'akarorero, yari umukozi w'akarorero. Tuvuze umukuru ucumenga yari umushefu. Yego. Oya, ariko yari umukozi w'akarorero. Imana ishimwe. Amen. Ngaha rero twarabonye iki gitabo ko canditswe mu bice bikuru bitatu. Hariho igice ca mbere Yesu avuga uwo ari we. Yego. Yibwira Yohana. Yego. Amusanze mu kizinga ca Patimo. Yego. Akamwiyereka. Hanyuma agaca amenyesha Yohana ivyabayeho n'ivyariho n'ivyagira bibeho. Mu gice ca kabiri uhere mu gice ca kabiri tubona ingene Yesu yeretse Yohana ibihe indwi ishengero ryagomba kuzocamwo. Abimwereka afatiye ku mashengero indwi yari muri ico gihe yari muri Aziya ntoyi aho twita Tirikiya. Ni mu gice ca kabiri gushika mu ca gatatu. Uhereye mu gice ca kane kugeza mu gice ca 22 amwereka ivyagomba kubaho, ibizobaho. Ngaha rero twarabonye ko muri aya mashengero ndwi Yohana yeretswe, twarabonye ingene asobanura ibihe indwi ishengero ryagiye ricamwo uhereye mu gihe ca mbere gushika mu gihe c'indwi. Yego. Aho twabonye ko twebwe ubu turi mu gihe c'indwi. Ishengero rya Laodikiya uko ryari rimeze, twarabonye ko iri shengero rya Laodikiya ryari rifise ibintu byishimiye. Ubwa mbere muri ico gihe igisagara ca Laodikiya twabonye ko cari gisagara carimwo ihinguriro rinini ryahingura impuzu. Impuzu zashobora kwambagwa n'abantu benshi. Iburaya murazi cari ni gice c'isi kibamwe ibihe bitandukanye, ibihe bikanye, ibihe bishushe. Laodikiya rero cari gisagara carimwo irihinguriro rikomeye ryatuma abantu bi Laodikiya bibona ko ari abatunzi. Kubera ubutunzi bwava muri uko kugurisha impuzu bahingura. Bigatuma babona ko ari abantu bakomeye, bigatuma bishira hejuru. Ikindi twabonye kuri iri shengero rya Laodikiya nuko muri iki gisagara ari gisagara carimwo ibitaro bikomeye vyavura amaso. Abantu benshi kwisi baza kugira ngo baze kwivuza muri iki gisagara ca Laodikiya. Bigatuma aba bantu biyumvira ko ari abahanga. Bigatuma babona ko bobo babona kure. Hanyuma turavye muri iki gihe cacu kigiranywa n'ishengero rya Laodikiya, twarabonye n'iki gihe ko ari gihe isi iganzwa n'amafaranga kandi
ikaganzwa n'ubwenge ariko kandi ko Yesu bamukuyemwo. Abantu ntibemera kurongorwa na Yesu. Abantu ntibagomba ngo Yesu ababera umwami, kandi bazi neza ko Yesu ari we mwami w'amahoro, ari we atanga amahoro. Niyo mpamvu uno musi isi ibuza amahoro. Niyo mpamvu uno musi isi itamerewe neza, kubera ko isi yakuyemwo Yesu, yahevye Yesu, ikazana ubwenge, ikazana amafaranga, ubutunzi. Uno musi utagira amafaranga nta jambo ufise, ucumenga naho woba uvugishwa ucumenga nta kintu umaze, kubera ko turi mu gihe ca Laodikiya. Twarashitse rero muri iki gice ca 12 aho twabonye ibintu tuzobandanya tubona muri iki gice ca 12 uhereye ku murongo wa mbere w'iki gice kugeza mu gice ca 14. Ngaha twabonye ibintu bishikindwi tuzobona muri ibi bice tugiye kubandanya twiga. Ubwa mbere twarabonye tuzobonamwo ihanga rya Isirayeli, kandi ivyo turamaze kubibona mu gice ca 12 uhereye ku murongo wa mbere n'umurongo wa kabiri. Uravye 12 urakaraba umurongo wa gatatu n'uwa kane, aha naho tuhabona Satani, ingene Satani azokora muri iki gihe. Hanyuma ubugira gatatu twabonye Kristo mu gice ca 12 umurongo wa gatanu kugeza ku murongo w'indwi. Tubandanije ubugira kane tubonamwo Mikayeli. Mikayeli tumubona mu gice ca 12 uhereye ku murongo w'indwi kugeza ku murongo wa 12. Niho twagejeje, uheruka niho twari twagejeje. Ubu rero tuca dutangura n'uwa 13. Ego, ariko kandi tuzobandanya ibi tuzobona kugeza mu gice ca 14 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu. Aho igikurikira ubu tuzoca tukibona mu gice ca 13 uhereye ku murongo wa mbere ugashika ku murongo wa 10. Aho tuzohabona Antikristo. Ingene Antikristo azoba ariko arakora muri ico gihe. Hanyuma uhereye muri gice ca 13 umurongo wa 11 kugeza kwa 18 naho nyine tuzohabona umuvugishwa w'ibinyoma. Nawe ingene azoba ariko arakora muri ico gihe. Igice ca 14 uhereye ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatanu naho tuzohabona ivyabona vy'abayuda. Tubone ico bizokora muri ico gihe. None rero twagomba tubandanye nkuko twabibonye ubuheruka. Twarangirije ku murongo wa 12. Twarangirije ku 12 n'igice ca 12. Kandi muri kamere y'iki kiganiro mbere yuko twinjira turasenga Imana. N'ubu dusenge hanyuma. Twagomba rero duce dusenga Imana hanyuma duce twinjira mu mizi. Yego cyane. Mana yacu turagushimiye. Wabanye natwe muri iyi myaka 2. Wadushoboje gushishikara turabandanya kuvuga ijambo ryawe kugira ngo abantu bumva n'abantu babona, abantu bashobora gusoma umugisha wasezeranye Mana ku bantu bumva amajambo yanditswe muri iki gitabo n'abayasoma ushobore kubashikako. Nubu turacari ko turabandanya ko watuzigamye muri iyi myaka 2 iheze, turizigiye nubu kuzobana natwe, uzoduha ibihe vyiza kugira ngo dushishikare, kugira ngo tubandanye tuvuge ijambo ryawe, abantu benshi bashobore gushikirwa n'ubutumwa bwiza. Urakoze Mana, hezagira abantu bose badukurikirana, ubaho umugisha nko kwabisezeranye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Kazi. Ubuheruka twarangirije ku murongo wa 12
aho twabonye amajambo avuga ngo nuko noneho munezerwe mw'amajuru namwe abayabamwo, ibara rizobonwa n'isi n'ikiyaga, kuko umugwanizi yabamanukiye ari n'inzigo nyinshi. Twarabonye rero ko ibi bivuga ko Satani yagira akorogwe ave mu kirere, akorogwe ashike mw'isi. Twarabonye neza ko Satani akorowe mw'ijuru atashitse mw'isi, ariko yakororewe mu kirere. Ubu rero muri iki gihe Satani azokororerwa kw'isi, ariko kandi twarabonye ko Satani azokorogwa anyuranwa n'ishengero. Ishengero rizoduga gusanganira umwami Yesu mu kirere. Satani nawe akorogwe mw'isi, aze kugwanya isi, aze kugwanya abazoba basigaye. Yohana rero igihe yabibona, abamarayika babonye Satani akora bavuze ati isi ibonye ibara. Tubandanije rero ku murongo wa 13 turabona amakuru y'igisato abandanya, havuga ngo kandi ca gisato kibonye ko gikororewe ku isi, gihiga wa mugore yavyaye umuhungu. Gihiga wa mugore yavyaye umuhungu. Uyu mugore nk'uko twamaze kumubona ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, ni ubwoko bwa Isirayeli nk'uko bisanzwe. Satani rero yamye yankihanga rya Isirayeli, ari naco gituma amateka ya Isirayeli yabaye ayadasanzwe mu buryo bwo guhamwa. Yamara rero tumenye ko muri iki gihe ca nyuma c'aya magume, uko guhamwa kwa Isirayeli kuzokwiyongeranya biteye ubwoba. Nimba muri ko murabona ibi bintu biriko biraba nk'uko twabivuze, iyi mihari ivuka, twarabonye akaroro umuhari Hamas. Hamas ni jambo rya kera cane. Ubisomye hariya mw'itanguriro urabona igihe isi yari yononekaye, abantu bononye isi irononekara. Isi imaze kononekara, abo bantu bononye isi ubasomye mu gihe burayo bisigura ngo Hamas n'abantu rero bamye bagwanya ihanga rya Isirayeli. Nuno musi rero urabona ko bakobeje cyane. Amahanga menshi amaze guhagurukira Isirayeli kugira ngo bayigwanye, kugira ngo bayishire hasi. Ariko kandi ivyo bakora ni vyanditswe, bariko barashitsa ubuhanuzi bwavuzwe kuri Isirayeli. Umurongo wa 14 havuga ngo umugore ahabwa amababa abiri y'inkukuma nini, kugira ngo agurukire mu bugaragwa ahantu hiwe, aho agaburirirwa igihe n'ibihe n'igice cy'igihe. Mu Kigiriki bakoze ijambo rivuga ngo akuwe mu maso y'ico kiyoka, arindwa ico kiyoka. Niryo jambo bakoresheje muri Bibiliya yacu. Umugore ahabwa amababa abiri y'inkukuma nini. Muri Bibiliya inkona n'ikimenyetso cyo kubohoka, kuko tubona ko inkona iguruka kure cyane hejuru y'isi. Mu yandi majambo, inkukuma ni igikoko gitwara ibindi bikoko vyose bigurukisha amababa, nk'uko tubibona mu gitabo cyo Kuvayo 19 n'umurongo wa 4, igitabo ca Yobu 9 n'umurongo wa 26, igitabo c'Imigani 24 n'umurongo wa 54, no mu gitabo c'Uwavugishwa n'Imana Yesaya igice ca 40 n'umurongo wa 31. Inkukuma n'inkona ni igikoko kimwe. Ni igikoko kimwe, ni imvugo zibiri gusa zidasa. Kugira ngo agurukire mu bugaragwa ahantu hiwe. Iki kibanza kirerekanwa uko kiri mu murongo wa 6, aho agaburirirwa. Imana rero izomurinda
kandi imuha ivyo azokenera vyose muri ico gihe. Igihe n'ibihe n'igice c'igihe. Igihe kingana n'umwaka umwe. Igihe kingana n'umwaka umwe. Ibihe bingana n'imyaka ibiri. Igice c'igihe kingana n'igice c'umwaka. Ibi vyose bikaba bingana n'igihe c'imyaka 3 n'igice. Twibuke ko aya majambo ariyo Daniyeli yahishuriwe arerekwa. Aha niho abantu bamabaza bati mbega iyi myaka 3 n'inusu ivugwa abantu bayikurahe, abantu bayisomahe, ishengero rizomara riri ku bicu, hakabaho n'indi myaka 3 ishengero n'inusu ishengero rizomara riri imbere y'Imana. Yesu yarijanye ku mazimano imbere y'Imana. N'ubu murongo rero ubu mugore iki gihe azomara yakinjishijwe, Imana yamugurukanye mu bugaragwa kugira ngo akinjishwe, ni imyaka 3 n'inusu. Ca gisato ariwe Satani azoba yakorowe ku isi, azoba ariko aragwanya isi bikomeye, azoba ariko arica abantu batemera Antikristo na Satani n'umuvugishwa w'ibinyoma. Ariko inkuru nziza ku ihanga rya Isirayeli barafise kuzokinjishwa. Imana ishimwe. Akuwe mu maso y'ico kiyoka canke arindwi ico kiyoka. Iki kiyoka twarabonye ko ari Satani, kizoganza isi muri ico gihe cose c'amagume. Isirayeli izorindwa kuba imbere y'ico kiyoka igihe c'imyaka 3 n'igice. Imana ishimwe. Amen. Umurongo wa 15 havuga ngo ico kiyoka gisendanisha amazi nk'uruzi. Mu Kigiriki bavuze ngo nk'umukuba avuye mu kanwa kacu inyuma y'uwo mugore kugira ngo kimutwaze uruzi cyangwa kimutwaze umukuba. Antikristo abonye ko uwo mugore ahunze agurutse n'amababa akagisiga, aho hantu ahungiye Bibiri ivuga ngo kizosendanisha amazi menshi avuye mu kanwa kacu kugira ngo uruzi canke imikuba igenda ishikira uwo mugore imutware. Ico kiyoka gisendanisha amazi avuye mu kanwa kacu. Hano uno murongo ushaka kwerekana ko ikiyoka canke Satani ariyo soko y'ikintu cose kibi kizoba kibaye gikurikira Abisirayeli. Amazi ameze nk'umukuba inyuma y'uwo mugore. Uko Abisirayeli rero bahungira muri ico kibanza Imana yabateguriye, Satani akomeza gutuma abasirikare biwe benshi nk'umukuba inyuma y'uwo mugore kugira ngo amusambure, kugira ngo kimutwaze uruzi canke umukuba. Intumbero ya Satani rero irazwi, aca hirya no hino kugira ngo ahenebereze Isirayeli. Ku murongo wa 16 isi itabara uwo mugore, yasamika akanwa kayo imiruruzi ca gisato casendanishije. Isi itabara uwo mugore. Imana rero izoshiraho ibikorwa bidasanzwe bije kubuza Satani ngo ntasambure Isirayeli kugeza bashitse mu bugaragwa aho bazoguma batunganiwe. Iyo rero turiko turabona ibihugu bikomeye bigwana ko Isirayeli nuno musi, urashobora kwibaza ngo nibisanzwe kuko turi mu ntango. Bene data, ishengero riri hafi kumva inzamba y'Imana rigasanganira umwami Yesu ku bicu. Ivyo turiko turabona ni gihe cyo kuramukwa, ni gihe c'intango. Ariko ikibabaje abantu benshi dusamariye mu kurondera cyane ibintu vyo mwisi, dusamariye cyane mu kubaka amazu manini meza, dusamariye cyane mu kurondera inzu nziza, mu kugura imiduga myiza. Ariko abantu barasinziriye, kandi naho basinziriye
inzamba y'Imana iri hafi barashobora kugwa muri surprise y'Imana. Umurongo wa 17 niwo turangiriza ko iki gice ca 12 c'iki gitabo c'ivyahishuriwe Yohana. Havuga ngo ico gisato kigirira wa mugore inzigo, kigira ngo kigwanye abo mu ruvyaro rwiwe. Mu Kigiriki bakora ijambo rivuga ngo kigira gukora ingwano, ngo kigwanye abo mu ruvyaro rwiwe basigaye bitondera ivyagezwe n'Imana kandi bafise ibishingira intahe Yesu canke ibishingira Yesu Kristo intahe. Ico gisato kigira wa mugore inzigo. Ingaruka yuko gutabara Isirayeli kw'Imana nuko Satani yamaramaye bituma ishari ryo gukurikira Isirayeli giyongeranya, kigira ngo kigwanye canke gikora ingwano kugira ngo kigwanye Isirayeli. Hano bashaka kuvuga ko Satani yirutse amaze gutsindwa. Satani rero azobanza kuruhuka kugira ngo abanza kore iyindi nteguro y'ingwano asubire aje gutera Isirayeli. Abo mu ruvyaro rwiwe basigaye bitondera ivyagezwe n'Imana kandi bafise ibishingira intahe Yesu Kristo. Muri uko kunanirwa gusambura ihanga rya Isirayeli, Satani rero azohitamwo kugwanya uruvyaro rw'uwo mugore rukurikiza ivyagezwe vy'Imana kandi bafise intahe nziza ya Kristo. Abavugwa ngaha n'abayuda bazoba bemeye Yesu ko ari umukiza mu gihe c'amagume, nibo bazoba bansi barondegwa kwishavu rya Satani. Aho bazoca barondegwa na Antikristo. Naha rero turangirije inyigisho z'uyu munsi. Ibi byose tubona twarabonye ko ari ibintu bizoba abizeye Imana batakiri ngaha mw'isi. Niyo mpamvu dutumirira umuntu wese kuba maso. Jambo ry'Imana Petero yanditse hariya mu cete yandikiye ishengero, yandikira ishengero abwira ngo tureretse ijuru n'isi sha. Mu majambo make twebwe abantu bamenye Yesu turafise ico tureretse. Tureretse inzamba y'Imana, tureretse Yesu kwaza kubicu tumusanganire. Niyo mpamvu tudakwiye gusamara, niyo mpamvu tudakwiye gutwagwa akayombekere n'ibintu, ariko tukama tureretse kugira ngo tutazoba muri aya makuba isi yiteze kubona. Abumvise amajambo y'Imana, Imana ibahezagire. Amen. Turagushimiye mwarimu. Murakoze. Bakunzi ba Neema Gospel TV, murumvise ko igice ca 12 aha kuri uyu murongo wa 17 ariho kirangiriye, ariko biraryoshe ko mwumva koko iki kiganiro kiriko kigenda neza nkuko nyene bisanzwe, ariko kandi umuntu aguma afise amatsiko yo kumva ibikurikira. Je numva umenga no batumirira abadufatiye hano, mwumvise ko catanguye ikiganiro batugirira incamake, ariko ibiganiro bindi vyiramvuye nkuko mwumvise yaguye iyi mirongo 5 duhejeje kwiga, navyo niko bimeze guhera ku ntangamarara y'igitabo cose, hanyuma twiga igitabo ca mbere, igice ca mbere, ica kabiri kubandanya. Kubihera ngaha rero nguce udugirako uhava usanga umenga wubatse inzu idafise umushinge. Musubire rero inyuma, ndabatumiriye ngo musubire inyuma musome igitabo, hanyuma mwumvirize ingene iyo mirongo isiguwe, hanyuma muzotinda mudushikira tubandanirizeho. Imana nibahezagire. Ariko kandi rero mu guheraheza numva ntorangiza ikiganiro muri izi ntango z'umwaka ntashimiye abantu bamwe bamwe muri babazi imbere naba badushikiriza ibiganiro. Murabona koko bitanga, turababaza bakatubwira bati nimuze, kandi mukabona ko babikoze kabisa n'umutima ubikunze. Hari n'abandi tukiriko tuvugana nabo
vuba muzobabona hari ibiganiro bishasha bizoca bijamwo nk'ubu hariho ico tuzobashikiriza mu minsi iri imbere c'isoko ry'ubuzima hanyuma turategekanya n'ikindi twiyumvira ko tuzoba tucita ngo tubigarukeko aho tuzogira rezime canke dusubiremwo mu kirundi bavuga ngo nisubiramwo dusubiremwo ivyo tuzoba tumaze kubona guhera mu ntango z'umwaka muri make tuzoba tugira mvuge gute tuzoba tugira isubiramwo canke tugira incamake y'ibintu twabonye mu mezi 3 kugira ngo umuntu yumve icasigaye muri ayo mezi 3 ariko kandi rero ndeka nshimire n'abantu bumvise koko bishoboka baravyize barabona ko bishoboka ko ibikorwa bimwe bimwe twobikorana bamwe muri aba baza kwisonga nawo kuri radio ubutumwa bw'amahoro turabashimiye ko babonye ko hari ibikorwa dushobora gukorana kandi biriko bigenda neza nivyo vyadushoboje kuba mwarabonye twarabashikirije bijya bintu bitandukanye ariko kandi turashimira nabo ku muco wera nabone Imana bahezagire nabo hari ivyo twakoranye nabo hari nabandi rero tutaragira kubabwira ariko nabo barahari Imana ibahezagire namwebwe musanze hari ivyo twokorana muratwegera tubiganire ko nk'abashaka kwamamaza ibintu turashobora kubamamariza n'ibindi twosanga bitumbereye koko nivuga butumwa canke bitaja kubiri nivuga butumwa umwami Imana nabahezagire muhezagirwe.